yo, bloodclaat. Yo, wah gwaan? Hurry up, bredrin. Yuh nuh see di place a light? Yo, dancehall crazy. God no, bredrin, call di fire marshal now. Call di paramedics. Shab Dan one nyam pom pom fi him dinner and a hide like a rat baboon. Dat a nuh gorilla. Yo, somebody call di Prime Minister. Call di Commissioner of Police. Yo, yuh hear mi? Mi seh fi call di governor. Call di Governor General. Bredrin, a wah dat Alkaline a do to dancehall? Yo, yuh hear mi? Tell Squash seh him fi find himself back inna di studio right now. No, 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 no. A stop and talk bout it now. Hey, yo, hey, Alkaline, Alkaline. Yuh see mi a warn yuh. Alkaline, behave yuhself. Behave yuhself, yo, somebody go call Squash. Tell Squash fi go inna di recording studio right now. Squash, call Shab Dan. Tell Shab Dan seh, mek sure seh di riddim weh him a go use is di baddest riddim weh him go ever produce inna him life. Yo, hey, hey, Squash, tek mi foolish advice, rude bwoy. Mek sure seh yuh answer quick and fast. Answer back. And bredrin, mek sure seh di punch dem a punch like dis. Mi bumboclaat, mi bruk up mi hand pon di wall. Yo, G, hey, mi a tell yuh, Squash, don't play wid di business. Squash, Squash, mi seh nuh play wid di, hey, yuh hear mi? Mi nuh deh pon no social media subliminal chat. Tek it to di studio. Go inna di recording booth. Squash, mi seh fi go inna di recording booth. Yuh see a bwoy name Third and I waan hold him fi cut him two box like so. Hey, mi nuh even know wah deh gwaan. Cause mi deh a mi yard a deal wid my business, seen? And mi a tell yuh seh mi get a voice note pon WhatsApp. And when time mi stay so and go listen di voice note, mi bredrin tell mi seh, "Dawg, yuh nuh hear di song weh Alkaline drop?" And mi a seh, "Eh." Den mi nuh feel seh war did done. When time mi go tek a check and go check it out, yo, mi a tell yuh, watch it, watch. Yo, Squash, a which part yuh deh, General? Yo, yuh know when time Mike Tyson did inna him prime? Yuh know when time Mike Tyson a thump out some bwoy inna 1 second inna some boxing match? Squash, a so yuh haffi go deal wid di ting grimy. A so yuh haffi come deal wid di ting punch after punch after punch after punch after punch. Yuh nuh see seh Alkaline a ramp wid di ting? Yuh nuh hear di man a seh, "Yuh only peace and rest in peace." So yuh know seh yuh haffi come deal wid di ting. Yo, right now, mi can just imagine Chronic Law. Di first time him a go hear di song, him deh inna KFC, order one big deal, and when him hear di song, Ticks dem dead off, decapitate head off. Rise up di air and stop all speech. Set a bait dem fall feet, dem dead already, mi accuse zombie. Hear mi a seh, mi General, don't mek Chronic Law fi go deal wid it and mek people a seh, "Oh, Chronic Law badder than yuh lyrically." Squash, mi seh fi go inna di studio right now, mi General. Don't mek some bwoy gwaan like dem waan come lily up yuh business, yuh know. Memba seh a yuh a di six boss, yuh know. Memba seh a yuh a di dons of all dons inna di six clan, yuh know. Yuh know when time di boss have some situation, and di boss can just easily send one a him dawg dem fi go deal wid it. But di boss seh, "No, hear mi, a mi a go deal wid dis miself." Yo, lock up di window dem. Shut di door. Mek sure seh di door shut. Yo, yo, tek cover. Tek cover, cause di war get steamy, yuh know. No surrender, no retreat. Yo, Squash, find yuhself inna di recording studio right now. Yo, hear mi a seh, call di paramedics, call di fire marshal, call di governor general, call di prime minister, call di commissioner a police, call Pastor Blair, call Sister Marian Hall. Yo, mi nah tell yuh no lie. Di war yah look steamy, yuh know. Di war yah get serious, yuh know.